Guinée Musique. Bienvenue ka Guinée Musique ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. Ɗon anndi Guinée Musique kon ko fii fow, Guinée Musique kon ko fii culture Guinée on e kala ko tawata nawra culture Guinée on yeeso, wara Guinée Musique no yeeso e ɓaawo. Voilà la famille, haray hannde kadi e woni ɗo e artiste de peuple, haray ko mbo woni on ko Sayfon Boy, Sayfon Balde. Voilà, ɗon anndi Sayfon ɓaawo concert makko on Labe, haray on foppu yii ko feƴƴi ɗon kon nden ñanden. Voilà, haray paykun kun no courage, no wakkili, no nawrude kadi culture Guinée on yeeso. Haray si feƴƴi ɗon kadi, haray Sayfon holli en mo addanden kadi ɗe balɗe ɗo clip nendiijo. Ɗon anndi non Sayfon kala ko addi haray ko ko weli, haray kadi ko ko jamaa on faalete. Voilà, haray ko en soutenu mo, ko en wallito mo. Haray non soutenugol mo ngol foppu walla wallitagol mo ko yahugol abonné ka chaîne makko YouTube e ka page makko Facebook. Voilà, haray on yejjitaali kadi abonagol e o chaîne men YouTube ɗo, Guinée Musique. Ɗon anndi Guinée Musique, kamɓe kadi ɓe dari fii culture Guinée on, haray ko on abono, partage on.